Mabana onke Nkosi yami, ngcolisa umoya wami, yihlanzeka namhlanje ungenzeke Yegofoze nje Mabana onke Mabana onke Nkosi yami, awuthulisa chapter 3, verse number 5 to 6. Incwadi kaMateyu chapter 3, verse 5, 6, no 11. Then sifunde incwadi yeZefo chapter 2, verse 38. Aphinde abambe omnye incwadi yamaRoma chapter 6. Isasilisiwe ekuseni uYesu namamkela ngoba inkosi nomsenzo yami. Ndinesono sokushiya abantwana babo. Abantwana babo ndibashiyile namhlanje bayalibazisa. Badlala isoqala, badlala uqala, nabathethisa nababayinela, badlala umfa kwabo. Hayi abaphuma abantwana babantombazana. Ndakhona uba ke umthandazela loo nto imtshatileyo, kuba nguye yedwa ongandivalela enkosini. Hayi wamoqala unkosikazi wawuva umthandazo. uThixo waphuma nge-5 to 6.
intombi zabo zisazibuka esibhedlela hayi amantombazane. Start imoto ndaciba bayayiva hayi amantombazane alutata ke kasisiwe ndabona bayeke ifike ezulwini mali yakhe zange nabalete ngqondo noko alitshadanga nabo aba nomthandazo wabo uyakubambeke kanti bakhulile aba thandazela loo mtshathe nayo kanifika umthandazo wamadoda waphumka savele sayisitati imoto ndavala igeyiti nabasiya kanjani nako bawubetha ngenyama nabaya sebefikile ngizobashumayeza ngiyambonga ke uThixo kakhulu kanti bavusi bazuke indoda evuka ibeka amanzi ndibashamise abantwana bam nonkosikazi alimvusi ndibekela amanzi ndimncedise ekuayineni ilokhwe zakhe nditsho ke bamwanjiyose uba usebenze loo nto wena xina amandla alingana ne-age ayilingana amekhona lawuphila intando kaThixo unwabise apho usuka khona ube ngutata ekhaya ungafuni ukukhokhela ecaweni ufunde ukukhokhela ekhaya ubathande abantu qalela kwifemeli yakho. Bakhona abantu abashumayela i-20 uyale kakhulu into zikamoya. Into zikamoya zibonakaliswa kwezenyama, azibonakaliswa kwezikamoya. Uba umuntu egcwaliswe ngamandla kamoya sihlala nalo mntu kaphandle ngothando uba ukhona siyokunqaba khona ubomi eluntwini wahamba noThixo. Bobo bonke buqalwa yinkosikazi xa utshadile. Uba utshadanga umama wakho oodadewenu abafowenu bathi ubomi xa ufike wena ungudala uxolo xa usilisiwe. Bonke abantu bezingcwaba apha ekhaya umtshana wam abangephetini umntakadadewethu umdala uzalwa ngumakazi apha ekhaya ozalwa ngumama uyena umdala. Ngoku kuba khona abantu abezalwa uba ubhubhe ozalwa angazalwa naye esibelethweni esinye ungahoyana wanceda uThixo uba wanenza intloko yelakhaya uba bekuthiwa kukho umkhonto lokubana ngendiyidlala yamasukude. Ngoku ndiye ndikutsola ndathi eyi mandileqe phandle njengoba bendibikele uba ubhubhile nje balindele uba ndizawubetha. Ndaleqwa kwikhaya ndawuthatha umsiba esibhedlele nosibane utshadile usisi. Emveni koko ndanesu elithi ke njengoba kungekho muntu wangasixhumanisa amakhaza yonke into ebhatalwa yi-funeral parlour yethu sawuyenza sibane ekhaya. Yazo ndaqoqa abafowethu sekuthe kuyamsi thina sangena kwikhaya akwazi ukungena ngabo ngoba xa usilisiwe kufuneka ube ngumuntu onika i-direction kwifemeli yakho. Uamele khona ube ngumuntu onothando, ube ngumuntu ongafekiyo, ube ngumuntu ongabandezisiyo ngemali
kwezinto ezihambiselana nenkolo yakho. Ngoba singene into ezininzi emakhaya, kodwa kongena kuzo ungena uphayela ulinde phaya. Awulahlekelwa ke xa umuntu onikela awuphelele. Uyazi uba ingangathi uyisibusiso ngoba namsozela wonke umuntu wabhubhayo bakalobhubhayo notheni uhoywa sithi inkosikazi. Singabona abantu bake banezinto bayikhaya. Kodwa abantu abantu izandla zabo abananda. Xa uvula uvulela izinto mazisengamandla. Sozuhlupheke xa onikelayo. Uamele khona. Nasenkozweni uthatha umzi wakho unikeza abantu. Thatha into zakho zisebenza enkonzweni. Sozusokola ngoba awudingi diesel, awudingi petrol, awudingi imoto yakho yonakala njalo. Hayi into zakho nje ukwazinika ukwenza ngazo. Sisiba into egcinwa kakhulu ukuthi kodwa ukwalova abantu uzawuhlupheka. Ngicela ke sifunde namazwi, sifundise. Incwadi kaMateyu chapter 3 verse 1. Ndiyavuya omnye amaleki sikafunda siqhubeke. Sibheke kanjani ngomso. Incwadi kaMarko besifunda phezulu 16 verse 15 isikhawuleza nayo sifunda. Khawuleza. Abesebaptizwa ithi iBhayibhile uyena wosindiswa. Kusho ukuthi ukusindiswa okukhulu kusemveni kokuba umuntu lo ebaptiziwe. Yintoni ebangela ukuthi njalo iBhayibhile njengoba apha ebaptizweni kukhona ndawo yenhlambuluko yokuvunywa kwesono. Uyabona ukukholwa komuntu bazalwane ndifuna abasiyobabhaptiza babe careful ngoba ukusindiswa kwabo usindiswa right depending kule nto siyenza kusasa. Uyabona isandla yakho ozoyiphila ubu-right bakho uthobekeke kule nto siyenza ngomso. Xa le nto siyoyenza ngomso uyenze ngendlela iBhayibhile etsho ngayo, wakonfesa, wangasinto, wangabi namaqhinga. Ubomi bakho sozibe namaqhinga. Futhi ubomi bakho bonke sozukhonza uThixo ngezimbo. Kodwa ngaba uthetha ubhaptizwa wangabi nanyani xa uyapha. Ubomi bakho bonke futhi uzawusokola ukumkholisa uThixo. Uzawukhonza ngeqhinga ngokuzenzisa until you die. Ngeke uphinde uguquke. Now, your foundation, the starting point that is ukuba uthewa baptizwa kanti wena ubhaptizwa ungazange uguquke. Ngoba ukuguquka bazalwane kutshintshwa kwengqondo yomuntu. Ukubhaptizwa bazalwane kukuzisola ngezinto ozenzileyo owazenzayo. Akuxolele uKristu kwesiZulu. 2 ukubhaptizwa bazalwane kukuguquka bazalwane kukutshintsha kwendlela ubukade uyiphila. Ukuba ngaba ukuthanda ukuthetha kakubi uhleba kuye uhleba ke ngoba
umuntu bakubi akulunganga. Then bese uyazisibona ngalento yenzileyo bese utshintsha. Number 4, ukuguquka kukuzikhomita, kukuzinikela ekutshintsheni indlela zakho. Now, ukuba sikubhaptiza kanti wena unesono, unezinto ongazithethanga zinjengoba zinjalo, siyokuphehelela ebuthokeni bakho. Thina sontwina siyosilisha le nto yini. Mathatha akawubhaptiza lelikayise futhi nawo asiwabiza asiwagxameli kuba sifuna ukunika ichansi yokuba isazela sakho sikhumbule lelikanyana. You can even stop us, listen. Sisewabize ubabili ngavumi silibize lezinana uba xa sesiwagqibile sayibize Trinity uthathu kaThixo sakubiza Kristu wakho wathi uzaziwena uba uyaxoka awuphendulanga. Isiphumo sofunyanwa nguwe, hayi ngokubhaptiza. Sinamakholwa amaninzi angalungiyo enkonzweni, angalivayo ilizwi, angaphulaphuliyo, rebellious, alonezi, alonethithi, alonayo yonke imekayinto. Atshintsha afana neengelosi ezazisuka ezulwini zafike zawo emhlabeni. Ezo ngelosi zatshintsha zangamadimoni namhlanje, zafayithana noThixo wezithuba emhlabeni. So, ii-angels zamadimoni zikaSathane ayibo bantu abavelelwayo, ngabantu abebephakathi enkonzweni belivile ilizwi abaliguqukela. Then abo bantu batshintshwa sisitha sokunyama ukuze balwe nezinto zikaThixo phakathi enkonzweni. Nansi ke inkosi kukubhaptizwa kuba ucingela uba ujoyiniswa licawa. Awujoyini icawa, asibhaptizi ongene ebandleni ecaweni, sibhaptiza umntu ongena kwipinto kaThixo. uYesu uthi hambani kulo lonke, lo okholwayo, ndifuna uba okholwayo, lizawubhaptizwa mhlawumbi bebayi-10, 20, ungathi sikholwa sonke. Lo okholwayo uyaziyela. Matthew chapter 3, kawuleza. Baphuma baya kuye abantu baseJerusalem, nabakulo lonke elamaJuda, nabommandla waseJordani. IBhayibhile aba bantu babekela izono, babengabhaptizwa babuye bazixele, babekela izono aze ababhaptize xa selizixele. Ziyakela izono, ziyakela. Ubhaptizo ke lunika ichansi ukuba azixele izono zakhe. Kutheni amakholwa funeka ebhaptiziwe? uYesu wathi bonke amakholwa mabaphawulwe. Ubhaptizo luphawu lomuntu ove ilizwi likaThixo. Uyaphawulwa mabili izinto esiphawulwa ngazo, ngamanzi, umoya.
ungekayi emanzi awubaqeki. Iinkonzo eziqale namhlanje azibhaptizi bantu kuba abantu abaninzi abakhonza namhlanje bakhonzisa besezulwini. Naw kufuneka xa uzobhaptiza uqale kushinyayelwe inhlamuko soze uyithethe into ngaseyiyo. Inhlamuko ke bazalwane bam yona siphila ngayo ivile emabaleni. Asikhonzi sinadlala uqhabi bantu ligcwele lade lonakala ligcwele utsuku lugcwele inhlebedwana. Aba bantu bakhonza babe bethandaza endaweni enye bekhonza bonke. Olu hlobo langena nzima evangelini langena lingaguqukanga. Uguqukile kunzima ukuma ngaphambili ufuna ukushumayela kodwa uzazi uba awuyiyo le nto ithethayo. Ngoba uhlobo lukhoyo labantu luhlobo oluvela uthi ngexesha funeka uncedwe lona lifuna unceda abantu. Ngexesha funeka ushunyayelwe wena ufuna ukushumayeza. Uma ungene kakuhle kule nto uba ube nithethe nomuntu kakubi uthi gqi enkonzweni yokhonza akuhlaleni uyamxelela uba awuze ndikhohlwe kuthandaza. Uyabona ke ungene ngoku ngeke uthi bawethu engcwele kodwa abantu abangaziThixo bangena kumoya benezindaba enhliziyweni because abana relationship noThixo. Ngeke ukhonze ungahlambulanga xa ungene ngale nto. Awuhambi leke sisebenza la iyayazi bhayi nje ukuthetha phakathi kwebhaya. Uma awufuna ukwenza into right thatha imithwalo ugoduke emfundini sizosebenza. Mina andisebenzi nomuntu ndithenge ukushumayela kwakhe. Hayi ndithuzwa yishumayela uba wenza ntona ndiyathuza ndifuna ikharenta. Ndiyatsho banga bandiyabonke babhayisa bazabam thathani zonke izinto umntu endimcelileyo apha ngulo wekeyboard ngoba ndimqashile. Lo wekeyboard ndimqashile bangahamba bonke odeke ndawuthetha yonke into yenu yabo. Akho nto ingazukwenzeka kuba ningekho because kufuneka kanye ngabantu abaguqukileyo. Nazi ngoba ubhaptizo ludimanda inhlambuluko. Inhlambuluko le yiyo ezokwenza umbone uThixo. Uzophinda ngayo ebandleni, uzosurviva ngayo kwibandla likaThixo ngoba kwelikaThixo ibandla kuhlala abahlabakileyo. Lelikaleka nam kaMatiyose asithandaze endlini ndingalungiselanga nonkosikazi ngobena sithandaze sothandaza singamaxolo akabizi uThixo abantu abangahlambulukanga akuthandaze. Lelolungiswa ayiqali kuba kusecawe iqale ekhaya kuzumthandazo wemandi ikhaya libe mandi hlala phansi ulungisa izinto esinyathelene kuzo. Sikhonza uThixo siredi ukubonana noThixo nothi kose sisecawe ekhaya. Nhlambuluko baptizo ludimanda inhlambuluko. Futhi bephuma bonke beya kuJordani manje nawo bezivuma beziphela zona wonke
ubheke manje lingabe ready ukhetha izono wazenzayo. Verse number 11. Israel inhliziyo yami landibone sokwethuka kwami mina ngasengazifundiswa nosa bahlatiwe lilizwi. Ebhapezweni kokubona abanye besiya sendimdala bethuna alamanzi ozinto ezihlonele ungabhaptiza awuyiswaxini izwi lahla inhliziyo ewena sibone sokwethuka azemina sengazifundiswa nosa kaloku abantu bekhonza nawe ukuba bekhonza nabahlakaniwe. Yabona abantu abangazange baptizwe behlatshwe izwi beguqukile basokolisa sokukhonza nawe. Funeka ube ngumzalwane obelohlupho ebantwini, ube lohlupho usana. Ibandla elinabantu abaguqukileyo bazalwane liyakhula emoyeni. Iingxaki zamabandla sekukhona iingxaki ezingaphandle ezicaweni zamasiliso. Ungena abantu abaguquka izoni zembethe ngokwelokhono izoni nani amanzi. You will struggle ukwamukela umoya wengcwele, ngoba umoya wengcwele utsalwa yinguquko. Xa unika umoya wengcwele uyangqinwa.
ngenguquko yakho. So awukaguqukanga uzawusokola. Kumele kuthethwa ngayo nje kwegcwele. Umane utyaba kusini uthi unaye uxabe isimilo sakho ekhona. Xa isimilo sakho. Ngoba thina singamoyigcwele siyaqala. Siyakhuliswa. Siyakhuliswa. Verse 11. Baptizo olusilenze sizathu basibhaptiza abantu uYesu wabhaptizwa silandela yena. Number 2, uYesu wasiyaleza uba xa sishumayeze abantu mababhaptizwe abo bantu. 3, ukubhaptizwa dadusenzele luphawu eliboniswa wamukelekile kwifemini yasemazweni. Number 4, ubhaptizo lubonisa ukuguquka kwakho. Which means awufanele ukuya emanzini kanti uyazazi ngokuguqukiwe. Ngoba xa sikubhaptiza siyobonisa ngawe ukuba uguqukile. Mna okunene ndinibhaptiza ngamanzi. Ndibonisa ukuguquka kwenu. Indoda engusimiyo yenza angathi iguqukile kanti ayiguqukanga. Yasindiswa naye evuselweni laFilipi eSamariya. Yahamba yaya emanzini njengabantu bonke. Yaphuma emanzini. uPetro noJohane bathunyelwa khona beseJerusalem. Bafika ithi iBhayibhile bathunyelwa khona eSamariya kuba ababelamkele ilizwi babengakawutholi uMoya Oyingcwele. Ngoba inkolelo yabapostile yayisithi alikho ikholwa elingabalikholwa kuMoya Oyingcwele engafikanga. That's the reality. Yabona xa usamkela uYesu siyakucela ukuthi uyabona abantu abangayithe abasindayo nabantu abavele bathi Yesu uyakwamkela bavele baphuma ngalo mnyango badibane nemoto ibatshayisa babulala. Abo bantu sobathola ezulu. Kodwa umuntu owamkele uYesu aphinda aphile phakathi kwabantu udinga uMoya Oyingcwele ukuze abe yena futhi. Uphinde isikhathi eside kunzima ukuxolela abantu, kunzima ukuthanda abantu, kunzima ukuhlala nabantu. Because if you don't have the Holy Spirit, ayikho into ezokwenza ube neziqhamo zokukholwa. Ngoba iziqhamo zokukholwa zifunyanwa kuMoya Oyingcwele. Le nto sikuyo madoda ayenziwa sithi. Into eyenziwa kabakuthi. Yona yenziwa ayenziwa sithi. Into nje luyenzayo uyenzela abantu phakathi. Na uThixo ufana nomuntu nenkampani ethile ethunga imali. Nawe ufuna impahla zaziyabe ithatha aba bantu ba-famous. Mhlawumbe ithatha umdlali webhola, mhlawumbe ithatha umuntu otholayo imali imncinise ezasuke zakho. Afanele la mntu uqhuba ibhizinesi yakhe. Lo unxiba nje engabhatalanga kufotwe ukuze ishishini lalo wenze ikhawuleze. Because xa enxibise lo ophambili o-famous abantu abamthandayo bayothenga kulaa kampani. Na uThixo ufana nomuntu osenza lo. uThixo uqinisa uThixo bakhe thina singabantu ukuze atsala abanye abantu abatsalela kuye ngenxa yokuba uxube thina. Ayenziwa yenziwa ngoHoly Spirit. Na uMoya Oyingcwele akehli ungaguqukanga. You can preach about the Holy Spirit. Ushumayele ngayo uthethe ngoxoxe ngayo into. You never experience the power
Funda standards. Baptiza abantu ngamandla. Ndibonisa ukuguquka kwenu. Lo uzayo emveni kwam unamandla. Amanzi akazulukhaba athi amanzi awuguquka ngayo wena. Amanzi azokwamkela. Kodwa kukhona ke ngoku oza emveni kwam njengoba mna ndimfake emanzini nje ukhona osemveni kwam. Yena uyakubhaptiza yena ngomoya weNgcwele. Naye indaba ke ngoku afika uFilipi befika uPetros bebezandla wehla umoya weNgcwele kwababhaptizwe begugukile. Yathi indoda ibingena emanzini ibhaptiziwe ayangena kuLukaYesu ukubhaptiza. Abantu abangafumana kuLukaYesu ukubhaptiza ukuhlala naye usuku kunzima kakhulu. Ukubana ecaweni efuneka ukuthi ndawo siya kuye uthunyelwa abantu abathile bakangenothetha naye. Yo. Ngoba i-character yalomuntu Yo. akelukanga. God. Utasithetha na kanjani? Woyiwe ubhubhe i-character yakho nje. Yo. Uzawuncedwa sithi kakuhle. Kodwa isihogo sikulindile. Holy Spirit wephula isimilo alungise. Na ubhaptizo ke kuvunywa isono. Siyaxela. Ngoba lona lubonisa ukuguquka. So if awungabikho ready ukutshintsha suya emanzini. Ncwadi kaPetros wokuqala ngizinikela kuwe manje Nkosi, ngizinikela kuwe Jesu wami. Nkosi Jesu. Chapter 3 verse 21. First Peter chapter 3 verse 21. Ngizilahlela kuwe manje Nkosi yami, Nkosi yami, ngizilahlela kuwe Jesu wami, ngizilahlela kuwe manje Nkosi yami, ngizilahlela kuwe. Chapter 3 is somebody who's on this amanzi angumqondiso owalatha ubhaptizo olusindisa thina ngoku. Na libambe kakuhle ubhaptizo ayikho kuhlanjwa komzimba. Lo baptizo omama nosisi lusisithembiso. Esi sithembiso senziwa kuThixo ngomxhelo wonke. Esi sithembiso senziwa kuThixo ngomxhelo xa uyobhaptiza uyomthembisa.
ubhaptizo ukumanywa kukutshatiswa kunye noKristu. Njengoba uKristu umvume emfihlakalweni, ngoku uyaphatha in-public uyomeleza uyothi ndimvumile. Abantu basibabona sebethatha phaya be-communication benika abantu baqale bevana bavumelana uqala lukhulu uthando lwakuqala balibona uluthando luredi ukuluthatha public. Babethe bebiza abantu kugcwala kunyakazele bethembisana phambi kwabantu into abayiqondile bayikhululele ndingayimela. So xa uyobhaptizwa kusho you are ready to die for Christ. Ulungele umfelo, ulungele ukuhlala, ulungele ukuthupha, ulungele ukwenyeliswa. Abephetha kakubi ngegama lakho uzohamba bafeyisi belisithini ngam. You put aside your own desire. Ubeka bukhali iminqweno yakho bese uthatha umnqweno kaKristu kwamena. Ubomi bakho ubeke emva bese uthatha ubomi kaKristu wephambili. Imfuno zakho uzazibeka emva. Thina siyabangala abantu kuthiwe kukhona i-conference ye-court, bekhona i-court. Umuntu Pawulo noba uxolele kwenza ingxaki zakhe. Ayibeke eqaleni ekathini ingxaki. That means this person is not ready to carry the yoke of Jesus. Now, umulandela uKristu ngokweqiniso. So xa usiyake ngokwemanzini uyophe ebantwini ndimvumile uYesu ngokuphatha. Kunoke ngolento xa wenza isithembiso hayi ebandleni. Ibambe nothi kulukubhaptiza uThixo. Uyabona abantu banesibindi kanjani? Abantu bakwazi nje emanzini bezazi uba sithethile nto siyithethayo. Funa babhaptiza abantu libizwe igama lenkosi Yesu Kristu ngabo bezazi uba abakatshintshi. Kanti iBhayibhile ithi xa uyobhaptiza uyobusisa isazela sakho, uyokwenza isithembiso kuThixo. So xa uxokile uxokanga ngokubhaptiza, uxoka kuThixo. Seso sizathu esibangela abantu abaninzi amakholwa bethu angabi namandla angamelani ne-challenges. Pastor mamela ke uyancwadi yaBaroma chapter 6. Now sisithembiso esi yourself. Chapter 6 verse number 3. Ngisilahlela kuwe manje Nkosi yami. Ngisilahlela kuwe Jesu wami.
ngoba usiyakuya emthakweni uyothatha noJesu ngoku as long umuntu ungekathathi naye ayikho wakho kodwa nasowuthande naye ufaka lapha kuye uphila kuwe uhamba naye njengoba nihamba nje unkosikazi esebantwaneni unkosikazi akhona lokwazi ukuyenza ngoba xa ukhona into engathi ufuna ukubheka apha kuvela yena unkosikazi ndabothelelwa naye isithembiso esenzileyo ndihamba nazo so xa uzithembise uKristu uphila nayo le nto for the standards. Verse number 3. Anazi namba thina sonke ukuvesi nesifike sikukhuphele ngaphandle xa ubabhaptizwayo sithi ukubhalelwe ababhaptizwayo kuthiwa anazi namba thina sonke sabhaptizwayo ayiwena thina sonke esabhaptizwayo samanywa thina babhaptizwayo ayiwena thina sathathiswa thina umvumeka thina sidlulile umvumeni sathathiswa naye umvumeni thina silikhulisile lokuthutha lafika kwisiteji lokuba singazi ukuphelele indoda zikazala abantwana endodeni izaliswa abantwana indoda ithi indoda xa seyisithi ifuna ukwenza umfazi yale yenqina ukusikomita maninzi amantombazane ayefuna imitshato ngabantu ababazalisileyo zange bafuna ngoba babona noba ndizele kulo mntu andikwazi usikomita kuye ulewo nothayo Now usiya ebhaptizweni that means uthando umthanda uYesu uyakhula. That's why sithi lento yenzeka only xa uhlathwe izwi waguquka wasibona izono zakho wasivuma izono zakho wasola izono zakho then uthando started growing up kuwe uyakhula emveni kokuba uzivumile izono zakho waziguqukela izono zakho uyakhula ke ngokuthanda awunohamba for 2 years 3 years ingafukanga ikwethe ifuna amanzi ngoku ivuka kuwe ngaphakathi kodwa xa ungekancedakali ungekaguquki ukungabhaptizwa kuwe kuyafana nokubhaptizwa asibhaptizele kwamanye abantu ngiyabhaptizwa athi mhlawumbe uzophila phaya manzi hayi awuyothola philiso phaya uyobuzisa awuphiliswa amanzi uphiliswa nyaniso nayinguquko yawo ihlasele ifiva yamehlo ndandibelane inyekile manje ukuhamba nje ngikhaladibani kusina because when izwi liphila bakwenda phakathi uyenza umzimba lo uyahlasela lempilo yakhawuleza because ukunganyamisela uThixo sisifo sisifo uyabona ukunganyamisela uThixo sawusemonzweni uhlale sawusithi usindisiwe kodwa ube namaqhinga sawukholwa sisifo yakubo my God yasiza abantu okwenza uThixo yakunceda kakhulu into yokubangathi uThixo now thina esibhaptizweyo samanywa lokheza sabhaptizelwa ekufeni kwakhe number 2 wena ungena ekufeni kwakhe
nokufa kwakhe uze sifanele kula verse ethi safa naye sidityaniswa lubhaptizo elufeni kwakhe sitshata naye sife naye ukuze sivuke naye. Sinemikhuba yakhe. Madoda, sinemikhuba kaKristu. Imkile imikhuba kaSathane. Kodwa kufeyilile uma kunento siyoyenza kusasa. Ndisizela ibranch ozophila kuyo. Uyisithuthela siyashuba kodwa. Siyathunzela. Tyhini madoda. Sithuthela. Sithuthela. Siyashuba makuqele sithuthela. Funa sithandaza. Ngokunjalo ngokubhaptiza. Sangcwatshwa kunye noKristu. Ukubhaptizwa yisimbolo ukungcwatshwa. Kungcwatshwa ntoni? Your old life. Ubomi bakho kudala. Uyangcwatshwa. Kodwa Yesu sikukhangela waya uDamathosi. Damathosi. Olumfonela ngake msebenzi. Ufona online. Waya. uDamathosi wayengawushiya umzi wakhe. Damathosi wayesikhathini ibhokwe zakhe. Damathosi engathi kuyonke imfuyo yakhe bawudlala. Ndingathi ibhokwe zamfundisa. Yabona xa ingekafiki indaba kaKristu kuwe. Umzi ubalulekile, imoto ibalulekile, imfuyo ibalulekile, imali ibalulekile. Kodwa xa ithe wafika uKristu, xa ithe wafika uKristu, uthi cha, uthi uKristu, yonke yona isekelwa phansi, uzidla ngayo. Haya kula mhlaba waseMelweni, aba bakwenza bayazi, imoto zikabawudlala uma ngaphambili umntu ofuna ukukhonza umsa indayikayithanda ngasala sikhonza uKristu. Yesu ngoba xa yaphakathi abantu ngaphakathi lento mali lapha nothi kwesecaleni inguquko kukwixesha ekukralelo wabekasi abantu babi ukuba vumele krethi nento ekubona ngayo bakhe baqonde nento ekuyibona. Ngibalisela lapha abantu umntana umvakalise nithi kuye umvakalise ngoliso afike bephethe incwadi yasethi nge-22 abazi ukubeka esikolweni bonke abantwana bangabhatalanga bantwana be-7 abekho basemva kule nyanga babefaka ubhalweni le-7 abelizongcwaba esinye isikolo sasibona la kuphela inyanga kwafika ileta ngoLwesithathu ethi 2020 ngoLwesibili bangayiso baye kudlala ukubhatala abantu abasabhatala laliThixo abantwana beke epaskeni abantu beke epaskeni yabhanayo kule mali ifuna kwesasona ngoba ingafiki 22 ngayibhatala ngale mali wakho nenzendlela lezo yafika imali
This is more than that, but that's all. That people tell you what is going on. Now, the government tells them what is going on. The nigga, the guy, will be shot down. I'm glad about that man is called. Yeah, the man is called Hacker. Yeah, Mama said, over put the Bibles, the positive. Nyaga West Indian. But 25,000. Tina was paddling 9,000. 16.4 circular. Paling baptis, saya bangun nanti, niatnya. Enak coba pakai bangun nanti, saya baptis saya kasih naik. Dia pakai cowok, intinya, kau dah lalu fokus, di fokus fakian sih. Weh. Nah, tadi nak kena pilih so, betul? Enak pilih, tadi nak kena pilih so. Kau tahu, lalu sunnah usai sekisa. Liwes, salbab saya wajib nak kawat, wajib apa? Lepas ni kacau. Kau dah macam tu. Bah, now ni aku mau yang betul, saya sahaja mesti. Ibu kami ni dia ini, kau ni mesti dah. Ini salah kau ni, mana ada mesti kuyan saya. Kau ni mesti. Lama kau dah luar, kita lagi mesti le sebab kami nak furun na di zaman lama kau, agak wih lama. Lapu bela tu masa. Inyoi tahu, lekete, lepunya mati. Lekete, kau mani funa itu enzi wa yes. Wali pastor Yesus berdiri. Weh. So assim, ele pagou mais porque ele passou no lugar mais assim. Ai, Senhor, mas isso Deus. Como é que essa semana está? Não, esse é a fonte só. Verse 1, chapter number 5, verse number 6. Isiningela kuwe manje ewe Nkosi yami isiningela kuwe manje Nkosi yami chapter 4, sinyatuloy kasi kriteryum puso. Now, baptismo o kono ayo, kupile, 3, siya fuma misono, boya ke mansini. Lendo yung fuma misono ke, iyo may pilo yako dyan kono, kunin siya, o kaisa, sakasra ko si Upweba, o sensine, uyasya. Aushali neno nayo. Amen God. Ebomini buka Yesus. Ebomini buka Yesus.
waqaqamba amanzi negazi. Waqaqamba amanzi negazi. Kusho ukuthi awuye emanzini igazi lingafumananga. Awubhaptizwa ungekamamkeli Yesu ukwamakholwa ke esiwabhaptiza aluka amakholwa asuka kwezindawo ezingasizwanga siyevana ngoba wona ayazi-understand basifake uphinde emanzini kube kwamakholwa asuka kwezikonzo esenziweyo okanye abantu abebesindisiwe babuye bamamkeli Yesu bona bazithatha ngokwababhaptiziwe. Niyafana ubhaptizo kuthiwa niwaba nanto kuzothi awukwazi ukuquka kodwa amanzi ungawaniki ngoba ubhaptizo lwamanzi kuthiwa libonisa nto intoni inguquko. So xa bendikade ndiphila ndikhonza ndiyabona ndiwuzama nokhonza ngayo ndaze ndawa uphinde ushinyaywe phezu kwam ndiphinde ndiguquke kufuneka ndibonise nto yabathanda abantu ngoba abantu baningekeza bawala bade bangabinanhlonike ngoba kuyilo umuntu wazala abaminyaka ongaphaya umntwana ngoka-2019 athi nangasikuba 2010 yosele kodwa 2019 uyibona yakonfuza umuntu onjalo. Yendo Yesu manje sizalisa istage isithile naye asazi ukuthi usifeni because kaloku beke wawo and akabhaptizwa. So funeka baleke ngoku-2010 olwelo mntwana ngo-2019 umntwana yathi awukwazi uba nomntwana after usindisiwe ungatshatanga. Yiyo le nto inkosi ezininzi bazama zibulawe ile nto yo abantu ukuthi abasindiswa kubekani Yesu wambeka kubekani ngeke uYesu bamkela kubekanye uphile le nto ayifunayo kubekanye ngeke uphinde umamkele sozophinde uye emanzini xa umamkele waphila le nto ayifunayo. Funda sisamanda nencwadi yama-Efeso chapter 4 verse number 4 and 5. Na ifika ke kuyo lesiphelele phaya. Uba usizwe ngomele izibamba unomntana entombazane. Asemlandele kwakho kuphela. Nasi ngona imbamba umvumeleza wona. Verse 5. Inkosi bazabona sinenzanga inye. Nokholo akamanenzanga munye. Kanti ke konobhaptizo lubantu. Diqelele wakho ande lakweshula. Waphinde lesibhekisa. Waphinde wafika umvangeli washumayela waphinde wathi ukholo lunye ubhaptizo lungaphi lunye kodwa xa umuntu okholwayo ayeke elokukholwa lo ukholwayo abhaptizwe ngomsindiswa eloko ukholwa lo ukholwayo abhaptizwe iprinsipuli yakho lokholwayo abhaptizwe ngomsindiswa ukusindiswa kwakho kugqitha embhaptizweni kaNkulunkulu.
Now we are going to baptize olunye kuba ukholwe ngani. Now ndawathola ngo-98 amanzi. Zange ngiphinde ngiwathola ngoba zange ngiyiwe. Lo mzimba owazikazana lo ndalizange kusindiswa ndabona untowile wakubanje ndazibona ngisayithobela ngelamanzi ibhoksa ndafinisha umuntu xa inethake manje ayixelela ukuthi makoze kwenzeke ngezandawo so ndabalekela yonke into engade imaza isibhakelo mzimba ngabizona lunye ukholo lunye nobhaptizo nothixo ke kuba uyise wenkosi oluntilonke uyena kwencwadi kaJohane esibalekane nafike kwiphoshakukileyo xa usemanzini sase nasakho siphithonke. Chapter 5 verse number 6 hawuleza Tandazo wami wona tandazo wami iyo negazi futhi amanzi negazi ebomini bukaYesu. Ebomini bukaYesu kubathatha amanzi negazi. Amanzi negazi. Kameke asikumanzi wonke. Igazi alihambi lodwa namanzi ahambi lodwa. Amanzi negazi. Umoya yena ngokwakhe ungqinela ezi zinto zibini empilweni yenkomo. Wena umoya ungumthombo wenyaniso. Uthi lapho khona ubomi inyaniso, apho khona umoya inyaniso iyawuhlala ikhona. Yes. Mathathu amaqina umoya kamanzi negazi. Sitwe funeke siphile apha kuwe talelo kusenziwe kamanzi umoya ligazi. Neka usithi isiwe ube sikhona sizinto apha kuwe zenzekile. Mizekeliso 28 verse number 13. Siyafuna mina noJesu wami safumela, noJesu wami safumela, safumela naye. No chapter number 11 verse number 18 verses yokufana nayo. Now babuza ukuhlabuka ngamvumela uSathane
engule izinto akukhethele izinto mawusithethe. Namhlanje imini enhlanje ukhonje. Kusasa singena kwisihlo senkosi. Sifaka mina abayimanzini. Izawusihlangana. Mina sizawube sisela ihlele esitulweni. Singinike. Thina kudala sikholwa. Sizawusithathela betafuleni. Thina sizithathela wenze uba umuntu asuke pha azozibulala ngokwakhe. Intambo izobelana. Abantwana sibabakhathi ba hayi manje icuphe nkonzo esidlule ngayo kuyo. Naleyo uyasenzela. KwiBhayibheli lithi nokugadla ukungaka nokubaleka kwelungaka. Awugadli usisikile emsebenzini kaKristu. IBhayibheli ipheko elokuba wena usicikile uzivume usihlamba. Kodwa nendaba vele kwanzini sabeka phambili sinifike sinidike. Uzawufika olikusasa tabazithi. Kwebenye inhlanhla uzosilela uzosukuma intambi lami lena. Kakafune ukuthi uzwakude mama. Uzwakude khona ukuthi kusibedele kana ndoda. Ikeyboard asawubena seyidike kusebenza. Abanana. Ala ina la ikeyboard lezo dlala. Izakobe 28:13. Umuntu osifihlayo isono sakhe. Yayibabana lebona. Umuntu ofihla isono sakhe. Akabe nampumelelo. Ngeke abe nampumelelo. So usindiswa wena sawuzimpumelelo. Ubisono sakhe ungawasifihla. Uma waqofa isisu sokumbela mntana. Uma uba thina amoshi. Sibenye indoda abayo nabo bebikazi bathi yamoshi khona ngezinto. Kodwa ayisela nento ethola. Asithi yathi hayi. Shwaba ngaphambi. Yathi ndiyamoshi. Ndingayazi lento. Ofihla isono sakhe akaphumeleli kwinsindiso. Kambe ke yena osivumayo ahlukane. Kodwa siyaboyisa ngale nokuvuma. Yeah. Ngale nokuvuma sihlula ngayo. UNetflix umtholi ezimangaliso. Lengeke sebenza la inkeni ivama ukuthi yabona basema lingahlali nithi linyathele. Ngoba thina sinyanzelekile mama sihlale ngoxolo. Siyazi masisuka kwi-environment esingafanele kodwa sinyanzelekile. Asale ngoxolo. Uba nendawo omnye komnye makayithethe. Uba ningekayithethe lo muntu izawuhlanganisa nithi. Nifleyini nabantu abashimayizayo nishimayisa abantu ababulala. Because abantu bayithathi yekuyithetha ngomlomo bathatha umoya wakho. Yindlela nje sanibambela. Nam aninendawo kakhulu ukuba ndingxola izabo. Lezawuthi ndimele ukuxela ndicela uxolo kodwa ndiyitshitsanga le nto bendiyithetha. Injengoba bendiyithetha. Ayithethe bebe ukuthandaza mama usilukudla. Abhilise amadoda akhathela thini. Mara umzimba wonyama umoya ufuna ukuthandazile. Enye indoda yakwamvumeni yashiya manje. 3 days. Yathi ndahamba uyabona xa uhamba kwale kuthandaza kwafuna ukuthandaza. Le ndawo indawo usebenza kwiriski xa usetenteni. Useriskini le family yakho.
laba demoni thina mawafumana abantu emabandleni sebephakamise izandla thina sibafacea besekude. So we are working in the risk thina. Now uzokhala ukuthi yebo ndiyabona ngoba umuntu xa engafuna ukuthanda uyinkosi kuni lo muntu. Na kuyaphela siyafu ngoba xa ungazifuni awuzuphumelela. Verse number 8 chapter number 11 9 verse ngiyawusebenzisa ngokuthanda wonisa nani ayibonisa ngemali siyathanda anga elinabantu abangazifundisa. Yebo kunzima sokushumayela. Kunzima sebekhona abantu babambene inhliziyo. Verse number 8 chapter 11 isiqhamo sabantu abenza njani? Abenzayo. Yabona lezo manje fika kuwe nathi. Udade manje usekunje ngendawo qaba ungamxeke. Lo muntu akabulali kanti bulala. Uphilo wakhe lafika kuye. Udade manje usena amphela ngokole nawo. Where would you So when a pastor was at all that much was who was saying usivelele ngaye. Akabulali mntana, akabulali ukathetha ngaye. Usibethunyelwe kuwe ukubulala. Sohlala. Yithi uvile ukuthi yabona dad, udala balefika apha. Uthunje uyenzelana. yabona uyanisile kawuthela. Sufuma ubulawe ukholo wakho ngabanye abantu. Isiqhamo sabalungisayo. Yalungiswa njengoba nizobhaptizwa nje. Ningayenzela ubhaptizo qhale impilo yakho ulungise. Isiqhamo sabalungisayo. Umthi onika ubomi. Umuntu onobulumko Ibandla linexesha lomchallenge. Siyevana lingene kwi-training likhula lithatha ilevel ethile. Xa lichallenge lizawuthatha ngalendlela. Umuntu oqala ethethwa kakubi ngaye lolikhokelayo. Fundisa. Kwapha ekhasini ukuthatha maseko. Ibandla lonke liyobona uthatha maseko kakubi. Uba ufika umuntu athi kuwe akalunganga lomfundisi. Uthule ukulela. Ngoba xa emanga ngabambelela mfundisi maye uzobona ungalungi kwakhe. Lelo hlale phansi ungayibasekhuzini ngoba yikho into eyihambayo. Xa sele umuntu engalunganga futhi ungakwazi ukumlungisa. Le testa ibandla lilingwa limbona lolikhokelayo embi. Usala nakhala abantu abanomoya ogculileyo wokuhamba beqhomfa abazalwane. Ugqibela ibandla lihamba nawe kanti banalisela. And you can feel how umuntu oshumayelayo intoba abekho abantu. Subalalele. Continue ushumayela. Ngabafeyisi baye ngoba bakathethi kwakho. Bawuhlabulalisa. Bawubuya one by one. Yemasebenza ngamabayitheleni sebenza bayitheleni. Ifoni ziyabela ezintwana sebenza nazo. Nisho yonke into ezidabulile. Enza amaziyazathula. Zangakwazi ukuthi tata kukwenje vela leyo ngawo. Ila nazo. Yawona kanti mnandi ngoba sebasebenza into nje lana nazo ezintwana. Hlala nazo. Thanda zabo zokuseni, bani zokuseni sebenza nazo. Na abantu kusala ngesebenza
zona azibulale zona azibulala ababuki uba zike zathula ziyafa yaphila ebheka phambili because isiqhamo somuntu olungisayo kule nto uyojobheka sonakale kule nto silungise ipower yale nto siyaba nayo ulungise. Don't allow anyone ofika kwathi ubana akekho right sumfumena lo muntu lo, because when esenza loo nto uzawuqamba kubuye ebantwini bokuyolungisa ngoba balunganga bonke abantu uzokangela uzolungisa andithi ukuthi abalunganga bonke abantu kwenza lapho uzolungisa sufu yalungisa siyathandaza yalungisa asikhonze sikamlungisa uma singcolisele siphinde sibona abathini ngimngcolise kakhulu hayi nkosikazi ngicela uxolo kodwa niyithi le irongo ngicela uxolo ngokukhubekile kodwa inyani leyo nanithi bayithini ibe-right bayithini ibe-right noma lolose kakhulu angcolise ibize eceleni ndiyaxolisa mfolo kodwa le into ilo hlobo soyitshintsha inyaniso ukuba ucele uhlalisana nabantu still enyanisweni thenga inyaniso ungathembisekayo ubukhona umuntu okuthengisele inyaniso ube ngayazi okuthengisele ngithenge ndiyabulela nkosi ndanyaniso le ungaphinde uyithengisele wena iqile uzokhululwa inyaniso phila nabo kufuka duna ukhonze nabe bandleni ulizi into bathini likwazi umoni isazela sakho siyafakaza sinto ngumntwana kathi because when the church challenged by the devil who attack our leaders yalungiswa ke ninali yemanzini thetha nalo ninali yemanzini yalungiswa umuntu obaphakathi kwingxoxo ezimbi uyaphuka ukusukela namhlanje uyongcwatshwa ukuze umuntu omtsha. Siyathandaza kakhulu. Funda levesi. Isiqhamo sabo balungisayo umthi onika ubomi. Sisibani ukhangele ukuyofellowship e-Assembly of God. Kuba noko ndiyazi uba kukho abantu baya bakwazi. Ngoba ndixakwe sisimo sakho ndisifumane kakhulu. Hayi kanti ndimthintile xa ndimkanfayiza. Uba ndimgxothile. Ndathi ke kuyani sizibhenela umgxothi. Njengoba bendingadlali ndiyabonga phela umuntu umuntu awumbona umkhokhelo uyamazi kunjani usuka isiteji sakhe ukugcina apha abantu ucela xakha uphando kwela bantu siye emvuselelweni konke endiyifunayo abakuwe ukukhula kanti Nkosi incedile awupasta wathetha izinto ahambe ziva ngamagcini ndiye uyakusibulela abantu abathetha kakubi ngakuwe usabe ekhaya uphila nami emsebenzini bayi-accepta loo nto wathi ngabe uhamba nam kanti ndimbi uzibulela ababulalanga abantu babulele wena ngoba babahlukanisele into ibizebele bakhalala phaa because yingozi ufeyisi kwezini umuntu ungayibona umuntu khonza yena kazi bakubikho ezimbi ezithethiweyo ngayo ukuthi babuyo sithethileyo sasikhala sukoyika thawusisi xa umuntu osindisiweyo samkoyikana sasikhala umfundisi akoyikwa uyahlonitshwa
xa uzobhaptizwa funeka wazi bazibona izinto ezithethwayo face it esi ngomoya nothando lukaThixo. Unenjongo zokulawula. That's the gospel. If ukwavuma apho ebomini bakho kokukholwa akukho into ezingenayo. Kwanisengxakini nani no-WhatsApp. Yabona inani le-WhatsApp isengxakini. Iindaba ziyanikhandela. Nisengxakini ninani socializayo, nino-Facebook, ninantoni, nisengxakini yokuphila nentlobeleni. So thina esakhandwa kwezinto siyazipholela, sesiva sesifundile ezinye zithethwa phaya naphaya azive zoThixo. Siyathandaza, kuyahlanjuluka, kuyathethwa. Uba ngabo ubone kakuhle endlabeni, sondela uTata Maseko, yindoda uTata Maseko esindiswe njengalo. Tata, andiphathekanga kakuhle ngayo. Tata Maseko uyibambe inkonzo, yazi uba ibekwe kuwe inkonzo. Suyidudulele abantu, funda uyithathela kuwe inkonzo ngenxa yothando lukaThixo. Kasizawungena emanzini. If you fail ukuhlambuluka ngendlela right ngoku andikuthembisa ungaphinde utshintshe. Cela sibeke nyama. Mabala bonke Nkosi yami, ngcolisa umoya, moya wami, ihlanzeke wonami. Cela bonke abayemanzini ngomso beze ngaphambili. Namhlanje ewe Izandla zakho zosibili xa ufika ngaphambili. Abefundisi bonke benyuke beze ngapha nalokuthila. Phakamisa izandla zakho zosibili, cela i-ushers silungise abantu. Ngiyagama lenkosi vala amehlo akho phambi kwenkosi, bonke abantu abaready ukubheka emanzini. Uvule inhliziyo yakho. Sawuqalisa ngoku unibeka izandla. Sibe sesivula